Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye. Ti istorya tayo itaalawas a napauluan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka di ti sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan daytoy nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. San kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawan ko mati pagpabasulam. Kan basol damanan. Gaputay balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di day ngay naramid da, nanang. ala, huston anak ko. Di mon panunutan tinapalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, di masakbayan ko mati panunutam. Kasta mo ti agdama. Saan at tinapalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kini tatang. Tatang, apay di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid ak maetap no umay kayo iliwan. wan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Wan tatang. Ken, di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Wan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Wan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Trimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Una yan, nanang. Abay, pinanawan nak. Kita kayo lang tikad kaduak ngagbibiyag. Saan ka di nga dasakit ti inam iti puso, baro? Uwan, nanang. Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak kadasay. Apay, akastoy, nanang. Apay. Rafael Baro, Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karam tinakam mo, Baro. Saan bali tadaak ito'y? Saan ka baybayan? Agyaman ak, nana. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kadakalding. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu, tatang. Narigat, anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Aganos tayo, anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. Ngam lugi tayo mo, tatang. Kandakal a perwisyo tit itada kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo.
Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sa nikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod tatang. Sapay ko ma. Rafael Barok, anya ti planom itibiyag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama kan inaam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanagang Barok. Nana, Kan nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atem tibiyag mo. wa nana. Kat agyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ng dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito eh. Ay, awan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Uwan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Awan nga rod. Kasanuatan, no kastoy aginggat ingana. Kasanon tibiyag tayo. Tsaka mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akastoy mo tan dito ili tayo. Nagaduda kiti grupo ti rebelde. Kat na maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdisiktaranda. Kat da tayo ti nakakaasi. Uwan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpating gamot tanda ito'y ang mapaspasamak. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo ida kabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro, no agulimak tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwen. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo tisaan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasudos. Tapno saan tayo amaisagmak. Ay kat, wen kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw diti lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito'y. Kasladyak mo't laang kabaulan.
Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kan tatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di Diyak tumatla makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumatlaang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso. Iso nga anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapya kalkalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dala ang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon. Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planom. Wan, nana. Anya? Di mawat manan iti bagas dagitawan serserbin at tao tatang? Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapauma tanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anya ngay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kindimat, nuday tati pakaisag makam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayo, hindi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inalada manan dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinalada. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taada napasamak idi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mat tinadanon ko. Sapay la kuman. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.
ti masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat anagkurang ti inana anang bagbagakan kuana. Ngampasig apan nagibales tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti amana, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti amana, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayem, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel! Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan! Adda siguro dagiti sapsapulak ditoy. Tanasamak kabantay to'y ayan ko. Uy, sapay ko ma. Ta sa anak ang mapaay, ket mabirukak ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namat abasol. Ket binaybayan da ijay pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod. Sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasamak. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wan taam kenda nga mga nuad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idaakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo latta. Nasaysaya at siguro. No bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw. Tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan kabsat. Nakita mo ti klase ti panagbiag dito bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta kinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot ta kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsan ang makagapo. Isu abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat amalak amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot takayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalaysayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan.
Kumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan amasursurom. Amin na klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo dun malam kaigme. Nasakit ti bagbagi kaya't ko pa'y ti aginana. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta inton malam. Nay, inaladam matan ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat matan ti kasasaad tayaw. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Isu akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mutla ang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kun nagpatulong tayo mat ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdawdawat iti tulong. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti bagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo da ita iti panakirangat ading ko. Wan manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Iso nga gananad ka. Wan manang. Ngam na siya kla amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat ditoy. No talaga anak ikapangkan. Agyaman ak iti pambagbagayo manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapengak kada kayo. Alangarad ading ko. Ket sapay ko ma, tamaano samti amin ditoy. Ha? Ne. Apay ngay akas to'y matan. Ha, apay kaday kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Ay, Wan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. ay, sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinang puros. Isu nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungun dawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Wan nga rod kabsat. Kat anya nga rodon ngay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti fish pant kaw. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay wan nga agpaiso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapanadingit matday tapasamak tatang. Uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, adda ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan abasta-basta. Nang runa, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Wan anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan, jak na pupuutan, aging gaan na iruwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan. Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ng ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niyan tinapasama kan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugiak manan. San aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita. Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Wan nana. Da ita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti panakauram ti bantay. Kat masukatan tumat laang.
Kastoy tibiyag ditoy, Rafael. Urag lemlemeng tayo. At dalatamet panawan tayo nga agragsa. Wan nga peso, kaigme. Husto mat kit di ah. Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Iso nga agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga wanan asi. Agi amanak unay, gapu iti panang pasang bayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na, kabsat iska. Agkakalugaran tayo, iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag madkit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simbang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Wen nga rod, dakkel a perwisyo kada tayo tinapasamak. Wen kabsat, kat ipagyamanan tayo, kat sibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko, saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya, Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. anya, Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da ito'y ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamot iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang maerwam tumatlaang da ito'y. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken ken mulada. Iso ang nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad adda apare ko ti ipaay na day nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma. Di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman akno kasta anak ko.
Maawatan na ko, ma. Tadyak mat kaya ta maisagmak ka. Sapay la kuma. Ta makapagpanunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Agladingit to dagichay. Kurang pay dayta analakamda. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti. Ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto laeng dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapo tadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw amapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat kan ti panunot mo. Sapay kuma, manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Iso adi kay rumrumwar. Uwan, tatang. Bilinem dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? No adda pailaang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan, tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaigmi. Uray si ka, Rafael. Panagkuna kat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaigmi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaigmi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabaalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmo kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di ah. Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panangdangran da kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaigmi.
Saan akas karina ti agbalin amangi daulo kadagiti kakadwa ading ko. Isu nga gananat ka iti iraraot nyo. Wen manang, agyaman ak unay. Diya ka mo no sumurot kami wano saan. Isu abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ichay. Wen manang, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko ading ko. Isu ajak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isu nga gananad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga, kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wan garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala da atarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas toy. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akasta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadangran dito eh. Saan asinsinan ti inkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Amangan no adadapay lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Diyak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-addapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman ak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasiganto ti sumublat kanyak, iti pwestok. Nagmayat yagpaangin dito'y pagtugtugawam ading ko. Wen manang. Isu dito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo ading ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngam sapay ko ma. Taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukoyan day jay alakay amang ibingay kadagiti San Nicuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngem kasano no di na kayat? Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael.
No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sabali awagas. Juan, kaigme. Ore agbati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat mo't laang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang. Nakasagana kayo ka din, Rafael. Juan, kaigme. Alang nga rod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Juan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kankwana. Juan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano adda ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Juan, kaigme. Apay nga intulok mo anila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan nabale, kabsat? Agawid to matla adagos. Anya nga minaya ti mapan naramiden ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kang iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Saan nabale? Ta sumuro takto inton aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Ang mga no kumarumot day tarikrik naam. Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita ka niluningneng. Alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akunay. Kaigme. Kaslag may samat ti tawi di papanantayo nga uma. Huwag nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Huwag. Amanga no isuday tajay lakay. Juan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito Ala, abungutan yo anaimbag dagitaro pa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Juan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaang ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino dagito Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti ama? Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngamlinapdan ti amana. Dimtang matial daw ang nagrarangat dagiti rebelde,
kan dagiti tagasan Nicolas. Kat adu tinadangran kadagiti grupo da kaigme. Isuan na lagip dati agibalas. Iti may sangal daw. Adda imasidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sa Nikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na mamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay, tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di, tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan, tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak, iso day di ti Pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutong itay, tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di, tatang? Ngam, iso day ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo, tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak kat talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Kan maysa, awan pa'y ti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo. Magpasulat tayo. Agyaman nakakadwa, tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo, iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsenterik na kenkwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot mi langen ti lumaban.
Kaigme. Siya lang tinakalasat. Iso ang naglimengak iti adayo a lugar. Agingga, ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawata kon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kat makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecover ang tibantay ana uram idi Rowena. Mayat manan dito budagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulak taa. Masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni Jay San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanan. Alain tayo kumaamin na sa Nicuana, sakbay, apagtalnaan tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat ngagyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitak barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isong maawan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaak adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abugkawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalokoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kon Rowena. Nagtanta na aklaang.
Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti ko na ni Tata Punso. Kinuna na anak ko rapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amom, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pam. Saan tayo nga am mo dagi jayat at tao? Wen, amok day taruwena. Ibagbagak laang mutken ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga mat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaig me. Nung at rauten tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaig me. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbutngan tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaig me. Iso atulungan nak, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamaam deta, kaig me. Naimbag nga orasyo, Tata. Da kayo manan. Juan, Tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yo mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, Tata. Mangted kayo? When no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kaya't yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap na kayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Hindi tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasapa pa'y. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak kan ka. Agyamanak, kabsat isto. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaig me. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarauten tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaig me? Juan Rafael, naibusan ti pasensya kenkwana. Alangarod kaig me. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo kenkwana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaig me? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pa'y? Juan, kaig me. Ala, agin sayo tayo manan. Tay sa ganaan tayo, ti iraraot tayo.
Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Nga maapaya kasla di ka makait na ading ko. Awan da ito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit di da ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ti nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinhay kayo? Nata ka di parikot? awan ading ko. Normal la dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti na kunak. Addakan iti dayto a grupo. Isong awanan ti maaramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay. Rabiin, gamawan pa ni tatang. Sakit na kapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ning Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Itala ang anarabyan ni tatang. Amang ano inururay na ako maksakitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaan. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan daidig ka ni Tata Istong. Nga niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano ada ka no daka sa mapasamak kan kuana. Di na ka no baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isuwag lalaok ti marikrik na kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag madayta. Pangasim, kadwan nga. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Kasapulan da ko man ni tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano at da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Huwag nga rod. Italay nga napasamak da ito'y. Wan nga rod kabsat. Isa madalagan una ay di balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong adagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag tanapig sa akpay laang. Kat kabailak pa'y ti sumursuraw dito'y kabakiran. Huwag nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan at may saw, kabsat Istong. Ay kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael? Ngampilit nga inwaksina iti isip na.
Saan mat anamingga dakaig me anangal-allo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayon dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Iswa nagkiddaw daytoy iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulen da ni Tata Punso. Papagayam, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas. Ana paulwan, Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino dyan nakadasa ijay banda. Juan, sige. Ay, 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 aday ta. Ha! Ni Kabsat Punso! Iso na ito'y nakadasay dito! ay na, Kabsat Punso. Anya ka di kinapasamak ka. Ay, Kasla saanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanin nga kang angas ni Kabsat Punso? Yeah. Ay, lima mi isang tibagina. Ay, sos! Natayan ni Kabsat Punso! Tatang! Abay ang pinanawan lakmatan. Awanan ti sir-serbiti biyag ko dawan kamatan. Luningning, gusto daytan. Di ka matlag sardawan ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamak, Rowena. Kasano agpaitan. Awanan ni tatang ko. Patib ka rin di pa kinakam mo. Nasakit man. Yung anya nga ro ti mabalin tayo. Diyak mo inadawan ti sakit ang marikwik na. Napigsapay lang ni tatang. Nga maapoy nga inaramid na gasko na ti gastoy. Dagiti awanan asi at tao. Luningning, guston. Kay talagsang sangit araramida mon. Bawat ako'n. Napayakas day timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Takas tingayam ti mapasamag kan kwa na. Luningning. Ita, taawanan day di Kabsat Punso. Sikat ti sumublat adada ulo dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata Istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidan dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramiden. Luningning. Adun ti naisagmak ga po kadakwada Tata Istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang lang Tata Istong. Tapno agsardeng mat kumanday ti amapaspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay, husto ka, Luningning. Iso anas kan nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakkel kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ti amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw ti riknak. Ha?
May bagak pa yan, asa na may parabang ti simrakak. Sana rong bang agibalas tayo iti sa bali at tao. Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anat ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang, Kanayon kumaalag-lagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti lintag. Luningning, panagkunak. Saan kan anatalgad iti kalabaw yu? Ha? Narigat no agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Taijay kan nga agnaad. Agyaman na, Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na, Rowena. Amon, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya? Agadalak met iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak no addaman dumteng manen ariribo. kaigme. Oh, apay, Rafael. Hadda ka di magam? Adda, kaigme. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaigme. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaigme. Takaslaawan ti waya-waya tayo ditoy. Kentap no saanen amanayunan to'y ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ngam iti siyak? Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May barlod tayo, kat agikaro tayo iti tungpalbiag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta, kaigme. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan ditoy. Apay, agbababawi ka kadin na nakikapang kada kami. Kaigme. Siguradom lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumat ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam iti laing kanturad mo, amang ibagakan ni kaigme. Asumuko tayo latan, ha? Anya nga ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumartang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, Lagman. Pasensya kayo lakaman, kaigme. Nakapungtutak inilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Tanya ti kayat yo apanaknakan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha?
Pasensya kayo lakuman, kaigme. Ikarik, sana na maulit. Oh, apa di kag sao, lagman. Pasensya kayon, kaigme. Ngamsan asyak tinagbasol. Ni Rafael ti muna di maropa. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta di kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga gaya mga agad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat, nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo, tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day tati pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasamak. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo ang mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibkara. Patibkaram ti pakinakam mo, balasang ko. Di mo ba ibayan ti bagim? Tapno baragsakan batlaang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Uwan nana. May sa lang amin ti kayat ko kumamapasamak. Kan ti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam diti paraangan anak katugaw. Wan Rowena, buy-buya ak ti ilalanag ti init. Ha? Kan, kayat ko arik naan tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnag, tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa, kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap na mangagtayong mat kuma ti panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak a panag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan, dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Ay. Dumtang tulat ta day ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang to day ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaan ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, luningning? Malagip ko manan dyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pa'y day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtokyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, manang. Apay, anya
ka di manan ti ipaaramid na. Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kaudyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganaan na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanang. Mariribu kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamat lang. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amang ano tsak baligi. Di kag dardarasuto sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Luningning, agawaan. Ha? Ano ti grupo ti lalaki nga umay ditoy? Wala pa sa nini. Ti kunam ka di kat makapanaw ka. Di na tamulan. Luningning, lumaban ka! Ruet, panawan na kito yan. Tara, Sam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kagadwa! Kamatan niyo! Di na panligyan ang kamagkanyak. Yan! Sumurot kalangan kada kami. Tapno di kan madaksak. Ibatanak! Di kan makapaluspos pa. Iso asumurot kalangan kada kami. Hawanan kayo iti asi! Papay lang tamoy o labanan! Tatay Stuhong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasang kao. Ada na sa law mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, isa nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harot balasang kao. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningneng. Bareng maispalmi iti paggaat. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita am Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan day ti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita am Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyap pandala ka no. Sapay la ko mangarod, manang. Bareng umanugot iti kayat da kaigme.
Kat awan dakas ang mapasamak. Sapay lang ko, ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Kan madanaganak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Mas apol ngagbalinak anatim kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasaan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigantak. Ikagumaak na ikatunti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Hoy, ano niya ti aramidan? Tika babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadak siya at tao. Tinuparaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gaya, ma? Huwag ikaro kayon to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan numapatay ka pa'y! Gitagan! Pinatay dalang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan dati kastoy kada kami. Sika, babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano, agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasamak. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Ha! Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarkaro pa ti aramidan mi kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa ng parparigat yung kanyak. Nunatanggan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Katawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Shh! Di ka natagari. Di daan mo asimrakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayem kan ka. Anya? Wan gayam. Aday mat ko amakan. Agawa maakanan daytoy. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis dayta. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw ditoy. Jak may kari ama alukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutak ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kasimot. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutat ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatib ka.
Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga dati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo, nga gridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadagas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italak tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaat. Wan, Tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Japatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kay agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Hala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay naibos man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilat tan, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taagingay ta. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy latan na kanayon. Apay nga taa di maibibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga nonya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, a makaawid a si bibiyag. Ayos, nakado tayo! Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin ngay bagag. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya at no kasta. Takas iti kanayon ko ngay baga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko, wano paganurutak. Jak agdwa-dwa, amang gudas kan kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanad dapay na ala tayo akwarta. Kedua na, Pangulo! Mayat din na, Pangulo! Ngamita, agina na tayo pa'y. Ha? Apa niya may kadito'y nakaipupukak kat adalaman ti rabi. Da kami tinapusgan nga agbantay kan ka. Iso anakastrekak manan dito'y, Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Saan ka kadi amadaksan iti day ta nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalay sayan, Luningning. Nga may sala ang ti may bagak.
Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, Manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni Lolingning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael. Kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Lolingning intun rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, ti talo akalding. Alangarod! Irogi tayon ti uminom. Agrenag tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kuna. Dagiti matpadak a babae. Narnakanan. Nagpuyagda na unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tayo nakrukatan ni Luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ako. Agawa. Rumartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuad na nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanok ako. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkidin iti kota. Ngam delikado lata. Numaduktalan da naglibas tayo. Dayta ti si bubukal na pasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adang ran dito'y? Sige, di kagdanag. Tas saan daaman anon ditoy? Nasaya at mat, tanagdisnudo da asim mo ko. Wen, sir. Kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kutami, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak Luningning. Ay una yun, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibalas. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadang ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takalpasan na maikarom tinagbasulam. Makarwar ka ba't lang dito? Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, Luningning. Natilyo da aminin. Dagiti daduma. Natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang. Taawanan ni tatang mo. Sana bali. Taagi karon dagiti nang patay ken kuana. Agyaman na tas marungkar ka manan, Luningning. Agyaman ak Luningning. Tay ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan amanayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, Luningning.
Naamiris ko ang nagdarasudo sa iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibales ti pinanunot ko idi. Saan ko maapagbaludan ti ayan ko ita? Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka. Akaraman ka iti planok, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matado. Uray si ka, Manang Ella. Karaman kamat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyamanak, luningning. Agyamanak, luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumteng to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminen. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.